Hola, yo soy Food Desclasificado, un enfoque diferente de la tecnología informática. Si te gustan mis videos, por favor, compártelo, da like, suscríbete al canal, haz clic en la campanita para en la opción de todas, porque si no das clic en la opción de todas, YouTube no te anuncia cuando subo un nuevo video. Queda advertido, si para los que todavía no son miembros del grupo de Telegram, aquí en la descripción del canal está la invitación. Ya somos más de 800 personas y cuando yo puedo respondo tus preguntas o inquietudes. Bueno, el día de hoy les traigo un producto, es un producto también muy sencillo, pero que está relacionado con los teclados mecánicos, teclados custom en general. Y es este set de teclas, ¿ya? Es un set de teclas Pudin de la marca, espérame un momentico, IOAOI. IOAOI. Tuve que ver porque está un poquito complicadito el nombre. Esta es una marca china. Las teclas son estilo pudín. Es para teclados hasta de 100% y en perfil OEM. Entonces, sin más dilaciones, vamos a ver. Este es el juego de teclas IOAOI, la marca. Son las teclas Pudding para teclados desde 60% hasta 100%. Son 129 teclas. Aquí las tenemos. Vienen en su estuche de plástico. Y podemos apreciar que no solamente son para teclados de 60%, sino que se pueden colocar en teclados de 60%, 65%, 75%, 98% y 100%. Aquí se alcanzan a ver, son teclas estilo pudín. O sea que la parte de abajo es translúcida y arriba tiene un color mate. En este caso es color negro. El estuche viene doblado en dos. Nosotros lo podemos separar para poder apreciar todas las teclas que vienen en el estuche. Con cuidado porque si no se despega el estuche y saltan las teclas. Con cuidado vamos a sacar una para poderla apreciar, para poderla traer a la cámara. Vamos a coger esta tecla de backspace y aquí, si le hacemos el focus, vamos a poder ver, vamos a poder apreciar bien la tecla. Estas teclas son hechas en PBT y tienen perfil OEM. Están hechas para switches tipo Cherry y parece que están, digamos, ensambladas. No parecen double shot en toda regla, sino que parecen ensambladas. Sin embargo, pues aquí están nuestras teclas Pudim de la marca IOAOI. Ahora les voy a mostrar, digamos, como una prueba de tipeo, pero no vamos a apreciar el sonido, sino que vamos a apreciar cómo se ve las teclas cuando uno está tecleando desde el punto de vista del mecanógrafo. Unboxing time, lights on glow. Putting keycaps, let's start the show. Double shine, rubber colors bright. Rain's keycaps, pure delight. Feeling the vibe, retro flash. Dance to the beat, let's make it splash. Typing away in the night. Party style, feels so right. Take a chance, join the dance, unboxing review, it's our trance. Putting keycaps, light the way. Typing dreams, here to stay. Bueno, lo primero que les tengo que decir es que a mí no me gustaron las teclas Pudding con el top negro, o sea, translúcido con top negro. No me gustaron, ¿ya? Aparte de la calidad que ya vamos a hablar de después, las teclas Pudding definitivamente parece que no me gustan.
Es la primera vez que tengo un set de teclas Pudding en mis manos, ¿ya? Bueno, no es la primera vez. De hecho, ya las había visto en laptops, ¿ya? Pero en laptops no sé por qué las teclas Pudding se ven más elegantes, se ven más bonitas. De pronto porque el perfil es más bajo, el perfil de las teclas es más bajo, no sé, no lo sé explicar. A mí personalmente me parecen más bonitas las teclas Pudding en portátiles. Pero estas teclas no me gustaron. No sé, pueden apreciar aquí bien el perfil. No sé por qué no me llaman la atención. Ahora, hablando de la calidad tampoco es muy buena. Si ustedes pueden ver aquí, yo creo que se alcanza a apreciar. Las teclas están al parecer ensambladas. Están al parecer ensambladas. Son de PBT, ¿vale? Es perfil OEM, pero parecen ensambladas. Y el material del top no parece ser un material bueno en general. O sea, se siente que son dos partes cuando uno pasa la uña por acá, se siente que son dos partes, o sea que son ensambladas. Y el material negro alcanza a pasar luz a través de él. Inclusive yo paso mi mano y veo la sombra, entonces pasa luz a través de él, lo que me inquieta porque podría ser que fueran pintados o que el material no fuera lo suficientemente mate, ¿ya? Para evitar el paso de la luz y que solamente se cuele a través de la parte traslúcida como tal. Entonces, esa partecita así como que no, no me gusta mucho de esta tecla. La verdad, no me parece que sea de un buen material. No está mal al tacto, ¿ya? La verdad, no está mal al tacto, pero no se siente algo premium. Obviamente, eso es un producto de $10, ¿no? Y pues también lo podemos encontrar en otros colores. Los tenemos en cyan, los tenemos en rojo, en violeta, en rosado, en amarillo, en blanco. Pero la verdad, combinando el hecho de que no es un producto de alta calidad y que las teclas Pudding no me llamaron mucho la atención, pues digamos que este producto eh, no, para mí, para mi apreciación, no es algo que valga la pena. Mm, hay una ventaja y es que este teclado pues este teclado viene en perfil OEM, ¿ya? Pero no solamente trae ANSI, sino que trae ISO. Por eso podemos ver precisamente esta tecla, que es una tecla Enter de la distribución tipo ISO de teclados. Eso lo hace más compatible con teclados que tengan ñ. Ojo, esta distribución no trae ñ. De hecho, pueden ver en el unboxing que si hacen pausa y ven todas las teclas, ven que no trae ñ. Pero lo hace más compatible con teclados que traigan ñ. De repente, digamos, hay gente que configura los teclados para poder tener la ñ en cierto lugar y están acostumbrados por mecanografía a tener en cierto lugar las em, las teclas, entonces pueden usar esa misma distribución y no cambiarse a la ANSI. Normalmente las personas que agarran o acogen el hobby de los teclados y los teclados custom se cambian a ANSI precisamente porque hay más productos en distribución ANSI que es la distribución norteamericana. El resto del mundo utiliza la distribución ISO, incluyendo Japón, que utiliza otra distribución que es parecida a la ISO, pero que trae otros dos eh, teclas eh, para alternar entre los caracteres hiragana y katakana. De pronto, para un ensamble económico, digamos que por el tema de presupuesto, podríamos escoger esto para un ensamble económico. Por ejemplo, aquí estamos viendo este teclado, que es mi teclado para escribir. Lo reemplacé por por las teclas de este producto, por estas teclas Pudding. Y miren que aquí uno puede, digamos, ostentar el RGB
en toda su expresión, porque permite que la luz pase a través de la parte de abajo de la tecla. Y eso está bien, y esa es, digamos, la intención de la tecla Pudim. Pero a mí no me gusta, la verdad. Y se puede notar un poco que se cuela luz a través de el plástico negro, que no es como de muy buena calidad. O sea, no es lo suficientemente mate como para parar absolutamente toda la luz y solamente dejarla pasar a través de eh, de la tipografía. De resto, al que le guste, pues ya saben, cuesta $10. Si les gusta cómo se ve, pues ahí está el producto en Amazon y se pueden hacer a él. Es económico, como siempre. Si les gustó este video, por favor, suscríbanse al canal, hagan clic en la campanita, pero en la opción de todas, porque si no das clic en la opción de todas, YouTube no te anuncia cuando es un nuevo video. Y háganle caso a mi amigo Banano. Hoy, aquí con Banano, oigan, pues parceras, en la buena, denle like, suscríbanse en el canal, denle un clic en la campanita, compartan estos videos con su mamá, con su papá, con sus primos, con la prima, con sus tíos, con las tías, con la novia, con el amante, con su novio, con la amante, con la vecina, con el vecino, con su abuelito, con su abuelita. Y si la pobrecita está sorda, pues escríbase en un papel y se lo vuelve y se lo muestra, ya que tiene subtítulos. Y ella también tiene derecho a ver los videos de este man. Nos pillamos.